Ruth kan ngai tuk te te. Ruth. Ngaih na um tu kan kan khawmpi lio te kha kan conference lio kha. Eh. A hmanthlak khan na nei di ko lo ma? Ah, live sang. Okay. Ko bang la mo. Le introduction tam pa kan tuah ta la. Atu hi Ruth Laitlang i missionary a hnu bik a rak ṭuanmi Reverend John, Robert Johnson le Elizabeth Johnson nih an fanu he biaruahnak kan nei lai. Bia ruahtu hi Chin Women International Mission kan si i bia kan ruahnak hmun hi Chin Broadcasting News, Chin Broadcasting Network ah a si. Le tuzan ah rak kan telpimi a rak tuahtu nan dihlak cungah kan i lawm. Hi tampi nih hmuh nan duh lai ti kan zumh i biahal ding tete nan neih si zongah van hal law nan halmi paoh kha a chim khawh kan i zuam lai ti kha kan van chim duh. Cun tuzan i a dik in host tuahtu hi Pi Thawng Thuai si amah nih bia tampi a hal lai i kei zong hi moderator asilole a herhmi in bia hal ding zong kha kai tim te lai ti kha ka van chim duh. Cu caan a kan piak caah tampi kan i lawm. Hi kha hmasa bik ah kan van chim duh le i Thawng Thuai nih a herhmi in biaruahnak kha kan ko lai kan i lawm. Kai lawm. Atu hi Chin Women Women International ah ai ka hmuh ṭung lo ai live lo. Ka la ka tuah lo van thok lo ke man kan sok ma. Si tak siseh kai lawm tuk hi bantuk hin caan ṭha caan sunglawi ka neih caah Bawipa min thiang thangṭhat si ko seh. Hi kan siangbawi hnunung cem Johnson siangbawi fanu Ruthi he tuzan caan ah biaruahnak caan ṭha caan sunglawi Bawipa nih a kan pekmi hi khi phaisan cawk khawh lomi caan sunglawi a si caah kei zong hi bantuk hin Chin Women International nih nangmah nih van kan hal piak pah ko tiah nan van ka request caah nan bia kan el ngam ve hna lo i cun a bik in Ruth zong kha ai kommi kan si ka van ngai ngai le tuzan caan ah tel khawhnak caan ṭha caan sunglawi kan im hi kai lawm tuk. Pathian min thiang ka thangṭhat ṭhan ko. Ruth zong Bawipa nih thluachuah in pe ko seh, nan chungkhar dihlak thluachuah in pe hna seh. Cun tawi tein kan thok hlan ah thlacamnak te van nei ta ning law thla kan cam ta lai. Dawtnak le velngeihnak in a khatmi lianngan bik cungnung bik Bawipa na min thiang thangṭhat si ko seh. Sunpar le ngannak vialte nangmah ta si ko seh. Bawipa na cungah hin kan i lawm tuk hringhran. Laimi na kan dawt tuk i kan siangbawi te Bawipa a hnu bik kan siangbawi te Johnson siangbawi te chungkhar zong Bawipa ka Pathian nangmah na kan thlahpiak hna i anmah hna tuhrah le Bawipa thlaici thawng in kan nih Laimi zong mi tampi thluachuah rel cawk lo Bawipa kan donmi hi si. Tuzan caan zongah Bawipa Johnson siangbawi fanu a hnu bik kan siangbawi fanu Ruthi zong Bawipa biaruah dingin Bawipa caan ṭha caan sunglawi kan ngeihmi hi nangmah thawngin si. Kan biaruahnak ah palhmi umnak hnga lo le na sunparnak caah si khawhnak hnga ding caah nang nih hram kan thawkpi la dong tiang lam kan hruai ko sawh tiah kan biaruahnak a hram thawk in dong tiang na kut thiang chungah bin khamhtu Bawipa Jesuh min thla ka cam Bawipa ka Pathian. Amen. Si bantukin Ruth zong caan ṭha na van kan pek khawh i kan i lawm tuk hringhran. Ruthi tinin ti ko si mu Laimi nih kan in kawh ding te si le keimah ka van hal khawh khan a karlak ah nu van zong cu a van kan pahnih in kan si ko lai i khat Lai holh bakin tuzan cu Mirang holh tel loin leh khawh na kan zuamnak lai Bawi Khrih min in kan in nawl le a hmasa in Ruth hi Laimi zong kan tlaihchan tukmi si. CBC USA nubu zong nih conference ah training ah training petu ding ah kan rak sawm. Cun kan Laimi hi ka American ummi khuazei maw tete nih cun rak in sawm ve le na kan pal khawh lai holh tein cawnpiaknak na kan nei piak khawh cah hin na cungah hin lunglawmhnak chim cawk lo kan nei ti kha hmasa in ka van chim duh i Lai miphun na kan phil lo Lai holh te zong hi tluk in na thiam rih mi te hi kan miphun na dawt caah a si. Bawipa nih thluachuah in pe chin lengmang ko seh ti kha ka van chim duh. Cun a pakhatnak i ka van in hal duhmi te kan van kal colh ko ning law atu hi a kan zohtu vialte hna zong kha ka van in nawl duhmi hna cu text message kha kan van zoh ko la le hal nan duhmi mipi lei zong in van ṭial ulaw comment ah khan cuticun nan herhmi nan hal duhmi tete kha leh khawh a kan leh khawh tawk leh khawh a kan zuam na kan zuamnak dingah kan van in nawl duh. A hmasa in na chungkhar kong te kha zaangfahnak in na van kan chim kho hnga maw? Nangmah le na chungkhar kong khoika thlen nan um? Cun fa na neih zat? A hmasak in thok na duh ma? Oh, si van thok ko nangmah nih. In khan thok na duh ma? Keimah cu mu ka min cu Ruthie a si ko. Asinain ka middle name cu Kristen si. Ruth Kristen Johnson ka rak si. Atu cu Kristen Knutson tiah khin an kan hngalh mu. Asinain kei cu kum 72 ka si cang. Keimah cu kan innchung ah khan fale pathum an rak si. Keimah cu middle child khi Lai Lai ngakchia ka si mei. Cu kei cu Mandalay ah ka chuahnak a si. Oh. Mandalay ah khan kan innchung ah fa pathum an si nain keimah keimah lawnglawng cu Kawlram ah ka chuak. Ka ṭa Deki le ka nau Martha cu America ram ah an chuak. Kei cu hmasabik America ka ratnak ah khan kum 4 hrawng ka rak si. I Mirang holh zeihmanh ka thiam lo. Ka nu le ka pa nih America ram ah kan kal lai, na pi le na pu na hmu hna lai i Mirang holh na thiam lo ahcun zeihmanh na chawnh kho lai lo tiah an rak ka ti. Mirang holh in ka holh cang mah caan ahcun. Cun, cun mah hnu ahcun Laitlang lei ah kan kir ṭhan i cun kum 11 ka si tikah America ram ah kan ra ṭhan. Furlough an timi kha a si. America ram ah kan kir. I mah hnu ahcun kum 12 ka si tikah Laitlang ah kan kir ṭhan. Asinain keimah nih cun India lei ah khan cacawnnak ah ka kal i Laitlang ah thla thum hrawng, kum khat ah thla thum hrawng, thla hnih thla thum hrawng khi Laitlang ah ka um. I Laitlang ah cun kum 17 hrawng khan ka si tikah ka kirnak hmasa bik a si. Mah caan ah cun America ram ah ka ra i nursing school ah khan Illinois ah ka kal i hnu ah cun college zong Illinois ah ka kal. Mah hnu ah cun Arkansas ah kum 7 rian CCM ah rian ka ṭuan. Mah hnu ah cun Colorado ah kum khat ka rak kal. Mah hnu ah cun California ah kum 40 ka um. California ka um lio ah khan ka vapa Bo cu kan i tong i amah cu fapa pakhat a rak ngei cang. Kei cu ngakchia zeihmanh ka ngei lo i ṭhitumnak 1986 ah kan tuah. I cun mah hnu ah cun ka nu le ka pa cu ka nu le ka pa cu 1988 ah California an ra ve. Oh. Kei cu sisayama bawhte sisayama rian khi ka ṭuan lengmang a si. 2016 ah khan retirement ka tuah. 2016 ah te. Kum 69 kum 70 dengmang ka si. Ka rianṭuannak kha ka dih cang. I amah hnu ah cun Georgia lei ah kan i ṭhial. Ka nu a thih hnu ah khan Georgia lei ah kan um cang. Oh, Georgia, Atlanta ti. Zei ah? Georgia Atlanta ma? A si, a si, a si. Oh, si na pension cang tinak si cu. Pensions, Social Security long long si pension. Si a na Excuse me. Ka vapa min cu Bo Knutson a si. Amah a fapa cu Zach a si. Amah cu nupi a ngei i fa zeihmanh an ngei lo. Um, Lola keimah nih fanu pakhat kan ngei i a min cu Alana si. Atu cu kum 20 le kum 9 a si cang. Hi kan fale pahnih cu film industry ah khin rian an ṭuan. Asinain mah hi COVID ṭihnak ah hin cun zeihmanh rian an ngei lo. Si. Na fanu cu pasal nei rih lo te? A ngei lo, a ngei lo. Si si. Na no tuk lai hol zong kan mah nakin na thiam deuh kan i lawm tuk. Thiam lo. Hi kan hnu lei i hmanthlak ka chiahmi khi Ruth i a pa Johnson cun a nu Elizabeth Johnson si le 1999 ah centenary kan i thlakmi si khi le Ruth zong kan zapi ten nan i dawh tuk. Nangmah nih na kan lan na no tuk lai holh zong na thiam tuk caah kan i lawm tuk. Lai holh Lai holh a sit timi Lai holh a dik tak cu nangmah bak na si ko hi. Nu Van nangmah nih a karlak ah van hal law pahnihnak kha. Cun Van hal ve la mu. Laitlang ah kum zeizat thla na rak um timi te kha na kan chim ko hnga ma cun Laitlang na rak um lio na ngakchiat lio ah Laitlang sining nai nai chimchiahmi na philh khawh lomi tete abana bia khi ngakchiat lio i lente na na celhnak mu khi game celhmi ti bantuk ma cun thing te hna na rak phur ve maw ti hna na rak khen ve maw hi ti bantuk mu? Kei cu kei cu ka hmet lio ahcun mu ka kan chimh bantukin um, ka ngakchiat ka nonak vialte kha Laitlang ah ka umnak a si. Kei cu Laimi bantukin kaa rel ko cu mu. Um, Mirang dang ahohmanh an um lo. Ka hawile vialte hna Laimi an si. Uh, Laiholh ka thiam. Um, lente kan i celh tikah khin kan zapi ten kan i nuam tuk ko. Uh, lente kan i celhnak te hna cu ah nap na hngal ma? Hngal ko. Nap ka nu nih a duh lem lo asinain nap kan tuah. Um, Ṭekbu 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 ka ngei rih ko cu mu. Keimah ka cu khi sa ṭekbu mah bantuk hi ka ngei rih ko. Leng kan timi khi si maw? Leng Lengkah mi khi si la ti. Cun bawi um, let's see zeidang dah lentecelhnak naute khi um, tlak in kan ser cu mu thil kan ṭhit um, an angki te hna khi uh, tlak um, naute khi kan rak tuah cu mu. Naute dal te hna khi cu kan ngei lo cu mu kanmah nih kan tuah. Mah hlei ahcun thing kan hlam. Thinghlam cu ka duh ngaite. Namtong ka ngei rih ko. Um, Laitlang ka hman rih fawn mu. Ka hman rih fawn. Um, 1950, 2015 ah Laitlang kan kal tikah Tahan ah um, tuhmui le namtong kaa cawk. Ah. Atu ah kan ko. Cun um, thing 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 kan hlam tikah mu nau kan zoh fawn naute khi um, a hmai ah kan hmailei ah naute kan kan um, kan phorh cun ka kiang ah thing kan phorh. Ka hawile hna ka hawile hna he thingte a tlawm a hmemi tete khi an si cu mu. Asinain a hring tuk ahcun a rit tuk hringhran kan hngawng a fak, kan lu a fak. Asinain kan i nuam ngai te ko. Mah hlei ahcun thingkeppar te hna khi kan kawl fawn. Thingkeppar Laitlang ahcun thingkeppar cu an i dawh tuk a tam tuk fawn i tlanghrawn siseh cun hlat Runtlang te hna zong ah khan thingkeppar a tamnak a tampi an um i kan rak kawl fawn kan i nuam. Thingkung kai zong thingkung kai zong na thiam ve tinak si cu ti. Ka thiam, ka thiam. Kan inn hnu lei ah khan mu thing a saupi a sang ngaingai mi pi khi a rak um cu mu. Ka hawile hna he um, a cung bik ah khan kan rak kai. Mah cun mah bantuk khin kan tuah i hniarlawn zong kan hmuh khawh. A nuam ngaite. Cun thingkung kan ṭum lai kan ti tikah khan mu a ṭum sawsawh in a si lo. Branches te hna khin kan kan ṭum. Cun zeidang dah nuammi kan tuah? Ngahring zong kan dawi. Ngahring dawi cu a nuam ngaite. Timi tak khan kan kal. Asinain tuanbia pakhat ka chim tawnmi cu mu. Timi tah ngahring dawi kan kal i mi nih ngahring an dawi tikah an hni te hna khi an tlek pah cu mu. Mah bantuk khi ti ah ka hmuh i hni sawsawh a si rua ka ti ka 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 lak i ka hlonh lai ka ti rul a si. Rul ngan rul ngan ti si lim lim a si tiah an rak ka ti. Asinain a ka ṭih tuk i ka hlonh. Ka ke ka ke zong a ah dih cu mu lung nih a ah dih mi hrut bantukin ka um. A karlak ah ti Ruthi kan ti ko la vei ah na fale hi Lai holh an thiam maw an ti kan philh sual bang ah na fale hi Lai holh an thei ve maw an thiam pah ve maw an ti. An thei lo. Martha Martha Alana nih Laiholh thiam ka duh tiah a rak ka ti cu mu. Cun ka chimh lai ka ti natein ngakchia te si hla te hna khi ka chimh. Hla cu sak khawh asinain a taktak in Laiholh cu a thiam lo. Cun atu atu upat deuh a si tikah khin zeicahdah na ka chimh lo taktak in a nuam tuk ko hnga lo ma tiah ka ti tawn. Sinain Laiholh thiam lo. Thiam ta te na thiam maw? Lai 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 thil ta thiam ta khi na thiam maw? A si, a si. Mah hlei ahcun mu hmanthlak in kan zoh Lai thil ka tah khawh. Na hi. Lai thil na tah khawh ai. Hi hei rih. Mah hi cu mu. Mah nih Tahmi si. Keimah nih ka tahmi khuktang ṭial si cun a hme te mi si nain keimah ka hme. Cun America ka rat hnu ahcun American skirt in ka ṭhit. Asinain mahi nih mahi cu keimah nih ka ka tuahmi si. Mah thiam tuk ka te kha. Mah hi zong hi zal te ka hmet lio in ka tuahmi si fawn hi. Oh, eh. Ai do kan thiam tuk. Ai do pa ve ko. A tha a tha ve ko. Slamei. How ni thla thiam ta an chim? Um, na menu. Eh. Le Sui Kim nu Sui Thluai. No. Meme nu nih a ka chimh bikmi si. Si. Na hawi na pawl te an min nai chingchiah mi hna an um maw? Na va tun ah na va tong ṭhan kho hna maw? A nung a thi mi hna an um maw? Ah, ka hawile hna cu mu Pathian zaangfahnak in a tam bik in an nung rih. Um, ka pet lio ahcun ka hawile hna cu uh, an tam ko. An min zong a zapi tein ka chim kho lai lo. Asinain um, ka lung ah an tang tuk rih ko. Uh, a kha kan kir ṭhan tikah khan a tampi ka hmuh khawh i ka lawm tuk hringhran na nuam ngaingai. Um, asinain ka hmet lio ka ngakchiat lio ah khan Meme nu le Van Awi nu le an innchung kha an anmah he caan tampi kan hman. Mah hlei ahcun tutum zong amah cu America ah a um ve cang tumtlem tumtlem. Cun anmah anmah hna he cun Vanoi nu le Meme nu innchungkhar hrimhrim cu keimah cu anmah an fa bantukin an ka rel ve. An inn ah caan tampi ka hman. Zingka ah khuadei te khin ka tho cu mu. Kan kan ka nu le ka pa an thawh hlan ah khin kei cu ka tho i an Meme nu te inn ah khin ka rak kal i um lakphakti te hna anmah inn ah rawl zong ka ei fawn. Meme nu le Meme nu cu min ka singa Meme nu le tu pakhat na van chimmi. Tente le Cheling. Chialing na thei ma? Chialing cu Mary pa kan ti. Mary nu cu Pente a min a si. Anmah cu Hniarlawn mi an si. I kan ka nu le ka pa Laitlang hmasa bik ah an kal tikah khan Mary pa le Van Awi pa kha ka nu le ka pa sinah rian an ṭuan. Rawl chuangtu te hna khi an rak si. Meme nu le meme pa meme nu cu keimah ka nau nau Laiholh in ka thiam lo. Babysitter kha Laiholh si. Nau um. Nau um. Meme nu cu keimah ka nau umtu a si. Amah he caan tampi kan hman. A si. Tum tum na timi kha cu Dr. Mang Ṭiak ya u khi se. Si, a si ko, a si ko, a si. Cun siamah Louis i Karen Louis ma. Oh, khi khi. A si, mah kha cu Vanawi pa fanu si. Oh, eh, eh, Ya tlangval pa ngakchia hna hawi na nei lo ma? Keimah ma. Ka ngai cun kan chim, ka ngai cun kan chim lai lo. Bai la cu kum hlei si cang si lo ma? A si ko nain kei cu mu siangngakchia ka si. Very proper tlangval cu ka ngei lo. Si. Ala lio ah Laimi nunphung ah na uar bikmi zei khi si bian ban hal ko. Zei chim chim ṭhan ka thei lo. Laimi nunphung ah zeidah na uar bikmi si an ti? Laimi phung ma? Oh, Laimi phung ziaza. Um, Laimi cu mu mi ṭha ngaingai an si. An lung a nem, midang ruang an ruat ngaite, midang bawmhnak an duh ngaite, an thin a sau. Mi huatnak khi a um set lo tiin ka ruahnak ah khan a si. Min mi nem te kha in ka rel hna. Nun a nem. Nun nem mi an si. Mi ṭha ngaingai in ka rel hna. Sailo nu ka van kianh hlan ah Laitlang na um lio ah khi love song maw love song country song ti bantuk kha te na rak na rak na chingchiah mi a um ti ma? Pathian hna lei si lo in khi folk song ti bantuk love song ti bantuk. Na na chim mi cu ka thei deuh lo. Zun hla pawl khi. Zei ah? Hla love song zun hla pawl khi. Love song ma? Ah, ke like guitar te hna khi tlangval nih an an tuah tawn cu mu. An love song min cu ka thei lo. Vai Pathian hla te nai chin vai mi te na na bai hat mi kha zei thla si kha? Um, nan kan sak ter kan sak kho lai lo. Thiam tuk ko kha. Se se. A ṭha tuk. Sia cun na nu le na pa kong te kha van kal usi law na pa le an rian ṭuan ning Hakha kum 16 tiang hrawng na um va si kaw har an ti mi um maw cun an rian ṭuannak kong te kha chim na duhmi te kha na nu le na pa an Laitlang in rian ṭuannak kong te kha zaangfahnak. Eh, elo. Ka nu le ka pa cu 1946 ah Kawlram ah an kal. Hi ka ṭa Deki cu kum khat a si tikah khan Imphal lei in Tidim tiang khan an rak kal i Tidim ah tlawmpal te an um. Mah hnu ahcun Hakha lei ah khin an kal i Reverend Lal Hnin nih khan a min na thei ma? Reverend Lal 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 Hnin kha ka nu le pa Mirang holh Lai holh a chimh hna. A cawnter hna i mah hnu ahcun Hakha lei ah khan an kal tikah kan inn kan umnak khi nangmah na hnulei hmanthlak te khan ummi kha. Ka hmanthlak khi te. Khan cun a hmasa bik ah an um lo Carson House an ti kha. Atu ahcun a um ti lo, an rawk dih cang nain mah ka khin hmasa bik nak an umnak a si. Cun World War II dih hna te ah khan a si zeipaoh inn te hna khi a rawk pah. Inn a ngan deuh kan i ṭhial tikah khan a tampi remhnak a hau. Cun Deki le keimah kan upat deuh tikah khin mu inn tang ah khin meithal bullet te hna khi casings khi kan hmuh tawn. A ral a ral Japan mi le British le American I don't zei ahodah an si tiah ka hngal lo nain raldonak a tam nawn a rak um. Cun ka hmet lio ah khan mu meme te hna meme nu te hna nih khan Japan ral kong kha a rak kan an rak kan chimh te. Ka ṭih ngai te. Mah lio mah ral lio i an chiahmi meithal pawl sila cu. A si, a si. Mah cun inn inn flooring kha ka bawmh. Floor. Oh, ṭuang ṭuang tuah kha. Na kha a kang pah. Cun ka dang ah khin meithal bomb te hna a kalnak khi an remhnak a tampi ah a um a hau. Ka nu le ka pa nih cun Bible school te hna khi an thawk. Bible. Ka nu nih cun zeidang kan ti lai bu siseh dispensary zong khi a tuah fawn. Siangngakchia khi cacawnnak te hna khi a tuah. Ka pa nih cun Bible translation Reverend David Van Bik he a tuah fawn. Mah cun Falam ah Bible School, Theological School kha rian a ṭuan fawn. Cun kadang kadang ah khin khual a tlawng fawn. Mindat lei Paletwa tiang kal ma ka hngal lo nain Mindat le Matupi lei khan a kal ve fawn. I amah duhnak ahcun mahka lei khin a tam deuh kal a duh nain a caan a za lo i America ram ah kir ṭhan a hau. Asinain ka nu le ka pa nih cun ka nu nih cun a dang a tuahmi cu hla saknak a tampi solfa te hna khi hla tampi a tuah. Cun ka pa nih cun biakinn lung biakinn kha a saknak kha kei cu ka khua a har. Amah cu engineer si lo, architect zong a si fawn lo. Asinain amah nih magazine te hna khi a rel i a in a tuahnak khin lung biakinn aa dawh ngaingaimi an sak khawh i ka pa nih lawnglawng nih cun a si lo cu mu. Lai ah mi vialte nih an bawmhnak kha a tam tuk hringhran i zeihmanh ahohmanh nih injury zeihmanh an ngei lo. Hmanthlak ka zoh tikah khin ka khur a har tuk hringhran i tuah a duhmi ngaingaimi kha rak si ṭha tein a tuah khawh. Ka nu le ka pa, ka nu cu 1965 ah khan America lei ah rat kir ṭhan a hau. Amah caah cun a har tuk. Amah a zaw ngaingai i Rangoon lei ah khin hmasa bik ah khan a kal i sibawi nih Hakha lei ah na kir kho ṭhan lai lo, America kal ah na hau lai tiah an rak ti. I ka pa cu biakinn a tam deuh in sak a hau rih tiah a ruah i amah cu a um a tang rih i 1966 ah khan acozah nih Mirang mi vialte kal nan hau lai tiah an rak ti tikah America lei ah a kir. America lei ah an kir hnu ahcun Pennsylvania ah khan an um. Valley Forge ah American Baptist Foreign Mission Society headquarters a si an pahnih in maka le khin rian an ṭuan. Ka pa cu Thailand le Zaire ka dang zong si rua lai General Secretary rian a ṭuan i maka lei khin khual te hna khi a tluang tawn. Ka nu cu Judson Press ah khan copy editor rian a ṭuan. Johnson Press ah te. Judson, Judson Press, Adoniram Judson Press an timi kha maka rian a ṭuan. I an retire hnu ah California keimah hrang deuh ah khan an i ṭhial. Asinain a dang chimmi ka duhmi cu ka nu cu a training ah khan teacher cacawnnak sayamah kha a si. America ram ah mah bantuk training a ngei. Mah cun kanmah kanmah Becky le keimah le Martha cu homeschooling a tuah i zingka tein pasarih silo pariat ah khan sianginn kan kai cu ka nu nih Mrs. Johnson a si. Ka nu a si ti lo. Mrs. Johnson a si tiah a ti lengmang. Recess zong kan ngei mah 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 caan ahcun midang nih ka nu leng an duh ahcun sii an herh ahcun zeipaoh an herhmi kha mah ka nu cu a rak kal lai. Kanmah cu kei cu Thlalang ah khin ka zoh i phaizawng par te hna, tlangval te hna khi ka zoh hna. Tlangval. Si. Lai Lai tlangval cu an i dawh ngai te ve ko cu. An i dawh ngai ko. Cu tlangval na rak neih manh lomi te kha poi tuk ka ti cu. Laitlang in America na kir hnu ah Laitlang na ngai maw? Na lung a leng maw? Ka ngai tuk hringhran. America cu ka duh ka duh lo. Ka duh lo. Laitlang ka ngai tuk hringhran ko. Cun mah hle cun Lai Laimi bantukin ka ruah cu mu. Mirang bantukin ka ruat lo. Laimi bantuk te um, America ram ka rat tikah cun um, ka hna ngam lo. Um, Chicago ah ka kal tikah mu mi uh, beggars Laiholh in ka thiam lo. Mi nih phaisa an ngei lomi an in hal lengmang mi kha an tam tuk i ka ngaihchia. Mah bantuk America mah bantuk cu mah bantuk mi cu America a um lai tiah ka ruat lo. Sifak an si lai lo tiah ka ruat. Asinain America cun sifahnak a tam ngaite, mi ṭha lomi zong an tam ngaite. Nursing school ka kal tikah keimah lawng tein ka um cu mu. I um, ka nu le ka pa zong an America ram ah an kir rih lo. Um, Martha zong a um lo. Deki cu college ka dang khua a um fawn. Keimah lawng tein ka um i um, Lairam cu kan ka ngai tuk hringhran ko. Laiholh in ka mang an, an tang lengmang ko. Ka, a dang a dang a dang zong ka chim lai mi cu mu. Lai phung ahcun mu hi rawl an in pek. Tlawmpal te let's say muṭhai, muṭhai. Na duh muṭhai na duh ma tiah an ti lai. Hmasa bik ahcun pakhat ah kaa lawm tuk, kaa lawm tuk tiah an ti, an ti lai si lo mei. Sinain a kal midang vialte an lak hlan ah nangmah nih cun keimah nih cun ka la lo cu mu. Ah, za rih ko seh, za rih ko seh ka ti. Um, Mirang America ram ah cun mu mi nih ah keimah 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 ta lawng khin an ruah. Kei cu muṭhai pakhat lawnglawng ka rak ngei cu mu. A poi lo, nangmah nih lak ko ka ti tikah um, mah bantukin na duh lo tiah an ruah. Asinain keimah nih cun Lai bantuk hi mu nangmah nih hmasa bik ah nangmah na lak ahcun a ṭha lai. A dang a tang ahcun ka lak lai ti ka ti. Zeihmanh a tang bal lo. An ei dih. Lai thlachiat ruah kan timi te Vaya ke nan chungkhar ah hin hau thalai hol thiam bik na nu maw na pa maw nangmah maw Diki maw Martha? Um, keimah. No. Kan i lawm tuk. Ka nu cu thiam ngai te ko. Ka pa cu a bia cu thiam nain a pronunciation a chimnak khi Mirang bantukin a chim i Deki cu a thiam ko nain a hmet Laitlang ah a um lonak caan tampi a sau cang. Martha cu si Deki Martha cu Laitlang hmanung bik a umnak ah khan kum 18 kum 11 hrawng kum 12 hrawng khi a no rih cu mu. E mah hnu ah cun amah cu missionary Indonesia cun Philippines ah khan missionary holh dang zong khi a cawn i holh dang khin a holh a holh deuh. Holh phundang thiam te. A phundang a thiam, phundang a thiam i amah cu atu ahcun Lai holh cu a rel khawh ko. Asinain a caancaan ah khin bia khi a hngal lo. Keimah zong ka hngal ve tawn lo. Asinain Deki cu dictionary khin a zoh i a thiam ngaite ve ko. Asinain mi mi hmai ah khin cun mu chim khi a duhsak rua lo ka ti. Asinain thiam ve ko. Ka nu cu a thih tiangin Laiholh a thiam ko. Thiam ko. Nursing home ah um ahcun mu mi khi a duhsat lo ahcun mah nu cu a thau tuk. Mah mah nu cu a ṭha lo. Laiholh in a rak ka ti tawn cu mu. Ahohmanh nih an hngal lo i a hna ngam. Asinain amah cu Laiholh a thiam ve ko. Si si si. Diki hi vai Laimi nih khan a tampi a zohmi an tam ngai le nu an ruah sual la pa si mu. Diki kha Deki cu Richard Richard Johnson si. Nickname in ki pa a si upabik upabik a si amah cu mu um, India ca cawng fawn Laitlang a um lio ah um, va pehnak paihnak te khi Oh, chai chai. Thai Thai te hna khi amah le a hawile hna nih khin ramlak ah va te kha an tuah tawn an thah. An tel tawn. An tel tawn. Zu zu te hna khi ramlak ah zu a ummi khi an rak thah tawn i menu sinah rak phorh. Zu sa chuan atu tiang ah a duh ngai te mi si ko. Diki hi atu khoi ah thla um le zei thla tuan? Deki cu atu ah Maryland ah a um mi si. Rian a tuan tik atu cu retired a si cang nain Army US Army Colonel tiang a phan i Army ah military lei ah khin rian caan saupi a ṭuan. Mah hlei ahcun geology PhD a rak lakmi a si i a thiam ca thiam ngaingaimi a si. I amah cu nupi nupi min cu Linda si fa pathum an ngei. Fapa upa bik cu Michael si amah cu Colorado ah an um i fa pahnih an ngei. Cun an Erica an fanu te cu fanu pakhat Linda a ngei. Linda le Erica le an Becky le Stephanie a hniang bik fanu kha Laitlang ah an kal. 2014 ah khan Laitlang ah an va kal ve fawn. I, let's see, Stephanie cu Alaska ah rian a ṭuan i amah mah ka khin a um. Cu Martha, Martha le Michael a vapa cu Indonesia Wycliffe Bible Translator Wycliffe Bible Translators kha rian an ṭuan i an cu Indonesia kum saupi an um. Mah hnu ah cun Philippines ah an um. Atu ah Wycliffe rian an ṭuan rih ko. Asinain retirement age tlawm an phan deng cang. Anmah cu fapa pahnih an ngei. Kenny cu fa pali a ngei. Cun amah cu Dallas, Texas ah an umnak si. Martha le Michael zong Texas ah an umnak si. Kum sarih hrawng an um cang rua ka ti. Kan i lawm tuk. Cun pakhat te ka van pe duhmi cu mu. Hika USA nubu nih khan kan in sawm pah tawn le te CBC USA nu zong nih training pe tuah kan rak in sawm bawh te ngakchia kong khan nang cu nurse zong na si bawh te lei kap i nurse RN na ṭuan mi na si le te register nurse tampi na theih tikah khan na rak kan cawnpiak mi kha kan i hlawkpi tuk kan i lawm tuk i atu retirement na si cang le rian zong khi hei bai lo na ṭuan ti lo tikah khan sawm khawh na si peng ko lo maw ti kha an van in hal mi um le USA um mi mu le ramdang ah te sawm khawh hna na si maw itu lockdown a van dih hin kan chat hna a hong kho ve hnga maw tiah an van hal le mah te kha sawmtu hei nei law na kal kho ko hnga lo ma Laimi nih. Ka kal khawh ahcun a nuam tuk ko hnga. Asinain kei cu ka tar deuh cang cu mu. Khualtlawnnak zong a har deuh cang. Atu COVID hrimhrim caan ah cun khoika hmanh ah kan kal lo. Asinain ka vapa zong keimah inn ka um ahcun a ṭha deuh. Ca a si kho lai lo tiah cun ka ti rih lo. Asinain a si kho hnga ma tiah ka hngal lo. Asinain a hlan in nan ka sawmmi kha kaa lawm tuk hringhran ko, kaa nuam ngaite. Mi tampi ka hmuh khawh, Lai holh zong in ka holh khawh, nan dawtnak le vialte cu a nuam ngaingai ko. Kanmah zong caan na kan pek khawh caah kan i lawm tuk ve la kha kha tu lockdown pandemic na a van dih hin cun khi siaherhnak tete cun hong kan kalpiak khawh rih la cu kan i lawm ko hnga ti kha an van chim cio mi si cun hika i ummi Laimi lak hmanh ah hin kan fale Lai holh thiam lomi tampi lakah nang cu kum 16 tiang lawng Lairam na um ti hi tluk in na thiam kha an i lawm tuk mipi pawl kha an van chim lengmang le na fale zong van thiamter chih hna law kan i lawm chinchin la. Kawl holh te na thiam mi um ma? Ah, ti hnih tong le nga cheu ku hnih si ku se. Mah lawng lawng ka thiam. Tang cheu tang cheu Kawl sianginn ah ka kai Hakha. Macun tang kum kum cheu hrawng kha ka kai rua macun sianginn cu a kang cun ka kal ti lo. Lai holh in ta pakhat pahnih pathum ti kharel kha na thiam dih ma zakhat tiang? Thiam ko, ka thiam ko. Laitlang na um lio ah khan Laitlang ah khuate ah khin na rak tlawng ma? Khuate ah na kal ma? Laitlang ah ma tam tuk ka tlawng lem lo. Hniarlawn ah khan kan kal. Cun Kalaymyo lei in Hakha tiang kan kal tikah khin motor in kan kal. I khua a ummi kha kan kal. Asinain keimah nakin ka hmet lio te khin khual kan tlawng pah ko rua lai ka ti nain ka kalnak Thlantlang ah kan kal ma ka hngal lo. Asinain Martha le ka nu le ka pa nih an pathum in khual an tlawng deuh keimah nakin. Ah, Laitlang ka kalnak hmasa bik hmanuknak kha tlawmpal chim ka duh. Chim ko. Kan chim. 1965 ah khan high school graduation ka ngei cu mu. Mah Laitlang ah ka kir i ka ruahnak ahcun July thla tiang Laitlang ah ka um lai i macun America ram ah ka kir lai tiah ka ruahnak si. Asinain furpi a si cu mu. Mah caan ah cun furpi taktak si. Ka pa nih hawi lo ra ko hmuh kan in duh, na hawile hna hmuh na duh tiah an ti. Laitlang in Kalaymyo tiang ka kal lai tiah kan i kan i tim tikah ka pa le keimah le Vanoi pa rak si rua ka ti i kanmah pathum in jeep in kan kal. Mah cun lam kha a cim. Cun mud cawntlek si. Nawncek, nawncek. Nawncek si, nawncek tam tuk. Cun ka keden ka thlau. Nawncek ah ka keden a tlau. I jeep cu a kal kho ti lo cu mu tuhmui in te hnak hin kan kan tuahnak in si kan tuahnak tein jeep cu kan tlak tak i midang nih ka pa nih phaisa tam nawn khin a pek hna i an kiang in ka bawm te hna khi ka suitcase te hna khi an an tuah i kan ken kan kal. Oh. Mah kan kal tikah cun ka ke cu ruahpi a fak tuk in a sur, lam a rak tla. Cun mah hnu cun kan ke lawng te khin kan kal. Ka ka panat te hna khi ka tlau nawn cak ah. Cun ka ke lawng te khin ka kal i Kalaymyo Tahan kan phan tikah ka ke cu a ah dih. Lung lung a hak tuk mi kha. Si. Cun thing te hna khi an rak tla. Ṭihnak ngaingai si. Sinain atu tiang ah lam an tla silomei lam an Oh, lam a cim, lam a cim. lengmang ko. Oh, lengmang ko. Asinain atu ah vanlawng Laitlang ah a kal kho lai ti khin ka theih i a si cang ma? Oh, Falam, Falam ah airport kha an tuah cuahmah lio si mu. Si. Lailen pi zongah. A si Paletwa lei zongah an tuah rak si mei. Si Lailen pi ah si. Si. Atir atir na um lio kha le atu kan hnulei hmanthlak khi atu Hakha khua si cang cu mu. Le kan hnulei na tuk. Ai dang. Mah khin inn a umnak vialte khan mu thing kan rak hlam. Capar kan rak kawl, lam kan vak. Atu 2015 ka kal tikah ka khuaruah har tuk mah bantuk kha Hakha bantuk in ka hngal ti lo. Kipthin ah khan Thantlang tiang na va phan te. Zei ah chim khan. Kipthin ah khan Thantlang tiang na phan te. 2015 ah khan. Si, si Thantlang ah ka kal, Hniarlawn ah ka kal, Tidim, Tidim zong kan phan fawn. Ka ṭa Peter a rak vuinak kha Tidim a hmet lio bawhte si khin a rak thi cu mu. Deki le keimah nih a thlan kawl kan duh i Tidim zongah kan kal fawn. Tidim lei Baptist mi pawl zong kan mi tam a ṭha ngaingai mi kan ton i kan i lawm tuk hringhran. Falam zongah kan kal i mahka zongah khan mi tampi lunglawmhnak in an kan an kan don i kan i nuam ngai ko. Thlan kha na hmanthlak na Facebook hmanthlak ah khan thlan nan kawl lio hmanthlak kha ka hmuh le thlan kha kan hmu lo na ti bantuk si nan hmu ma a thlan kan hmu lo kan hmu kho lo. Vailam kan tuah ka nu le ka pa nih an tuahmi kha a rak cu nak kan ngei lo. Hmanthlak hmanthlak kan kan zoh tikah a hrawng khi kan hngalh asinain a thlan taktak cu kan hmu kho lo. Oh. A si. A si tak caah. A min cu Peter si. Laimi nih an dawtnak in Peter lung te kha Bak khi Hakha ah missionary vuinak kha Hakha khan Peter Johnson Lungphun Lungphun an phun ti an tuah an kan tuah piak a si. Ka ngai tuk ko. Zeitindah rak thi ning si raifanh phun ma Laitlang lei zeitindah? Amah amah cu a chuahnak a no tuk. Ka nu a si a no a nung kho lo. Thlaruk thla sarih hrawng khi si a no tuk. A tling lo ti. A si. A karlak ah ti Laitlang na umnak kong vialte kha ca in hong kan ṭial piak kho sehlaw kan i lawm tuk ko hnga ee an ti. Cauk in chuah ding in na Ka nu le ka pa nih mu an ṭial cang. Ka nu le ka pa nih ka pa nih cauk pathum a ṭial. Pakhat cu American Baptist Mission Chin Mission History kha a si. Volume pahnih a si. Macun a dang cu The Back Road to Mandalay timi kha a ṭial. Cun tuanbia a tampi a ṭial i amah bantukin ka ṭial kho bal lai lo. Nangmah view in nangmah kong te kha van ṭial ve la ve van ṭial kho la Mirang holh na ṭial zong lai holh leh piak tu ding tampi an um maw? Kei cu caṭial kei cu caṭial a thiammi ngaingai cu ka si ka ka rel lo. Sicun Laitlang ah khan te kum 16 tiang na um chung ah khan na nu nih khan home school inn bak ah hika American ca kha course tete nan chimh hna ti kha kan theih le zeitete khin kha an chimh ning hna si. A si. Homeschooling Calvert course an timi kha mah ka nu nih a lak i a Maryland state ah khan Calvert course in an kuat i tangkhat, tanghnih, tangthum, tangli, tangnga, tangruk, tangsarih tiang khi Calvert course homeschooling cauk te hna khi kan lak an kan kuat lengmang. Mah bantukin a tuah ahcun mah hlei ahcun teacher a si hrimhrim amah zong cu khi a thiam ngaingai mi si. Kan pathum ahcun mu kei cu kei cu Becky cu a fim bikmi si cu mu. Kei cu fim lo bikmi ka si cu mu. Martha cu a lai a fim keimah nakin a fim deuh. Becky nakin a fim deuh lo. Kan nu nih cun ca ca a ṭha tein kan pathum in a kan chimh. Zei zeihmanh harnak kan ngei lo. American school te hna kan kal tikah khin mu. Keimah ka harnak cu Lai holh in holh ka duh i Mirang holh in holh ka duh leng lo caah ka thinphang a si lo ahcun zeipaoh ka lau ahcun mu Lai holh in Lai holh in ka lau Mirang holh in ka lau lo. Se Lai holh na thiam cemnak zong mah cucu si la ti. Se le homeschool ah khan ka ti khan a caan tete in maw mileng hna Laimi cu kan i leng lengmang le ti mileng hna nan nei ngai la le zeitikhin thla hi kar hi kar hi rak kan leng hlah u a ti hna ma? A ti. Mah caan le mah caan hin ka fale ca sianginn si a ti. Cun mah caan le mah caan ah hin kanmah ca recess caan khi a si cu mu. Dinak tlawmpal te a kan pek. Mah caan ah cun inn tang ah khan kanmah kan sianginn cu inncung inncung ah khan a rak si. I inn ah kan kal kho lo. Asinain ka nu nih cun banhla cawknak siseh, mi nih zeipaoh an zuar kan chudawr an rak um lo cu mu. Chudawr an um lem lo. I kan inn ah mi nih arti siseh, banhla, theithu zeipaoh hna khi an rak phorh i cawk nan duh ma tiah an rak ti. Sianginn kan kai lio taktak ahcun zeihmanh an a tuah lo. Vanoi pa nih ah mah ka hin hngak rih tlawmpal den kan Mrs. Johnson cu a ra lai tiah ti tawn. Sitak cu Laitlang Lai Lai rawl Lai rawl pawl te na uarmi na philh khawh lomi a um maw? Rawl Lai rawl thiam maw? Lai rawl cu a thaw ngaingai taktak ko. Lai rawl cu ka duh ngai te ko. Um, let's see. Um, buti ka duh. Buti. Buti ka duh. Fungvoi rawh cu mu Laitlang fungvoi rawh bantukin ka ei bal lo. A thaw tuk hringhran. Fungvoi rawh ka duh ngaite. Cun um, zilhuah khi ka duh fawn. America ram ah cun mu zil cu a hme tete lawnglawng khi a si. Laitlang ah cun a nganpi, an sen, mah bantuk hin an um i uh, nan kan huah i makphek le cipi he um, cite he kan i tawn a thaw ngai. Dingkok ka duh, dingkok ka duh. Uh, vul zong vul ka duh ngai te fawn. Uh, Georgia vul an ngei ko. I ka fanu cu mai ah vul an ngei, vul an ngei ka ti. Um, Chattahoochee River ah khin ka kal i vul ka hmuh cu vul kong ka hmuh i ka cun ka ei a khuaruahhar. Natin vul zong a thaw ngai te. Um, let's see. Lai chang te chang chang te Chang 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 ka duh ngai te, chimhui ka duh ngai te, nakphek ka duh ngai te. Um, ngapi zong ka duh. Ka vapa nih ngapi cu chuang hlah tiah a ka ti tawn. Natin a thaw ka chuan ahcun na ei khawh lai a thaw ngai te ko lai. Asinain a haw nam tuk ka ti amah cu a duh lo. Asinain ka vapa ka vapa um, uh, ṭhitum kan tuah hlan ahcun uh, lai buh le curry te hna khi na duh lo ahcun zeihmanh kan ṭhitumnak a ṭha lai lo ka ti. Asinain tumatil tumatil na hngal ma? Oh, tumati thei ki hi kia man ti si tuk khi si a thaw ngai te. A cu kan duh um, ser ser cu ka duh ngai te. America ram ah zeihmanh ka hmu kho lo, ser cu a um lo. Uh, Khamhui ka ka duh i tukum ah cun mu khamhui ka cin ve i um, ka ei ka soup te hna khin ka tuah a thaw ngai. Um, Lai rawl dang. Lai Lai rawl i sapher sapher kan timi na thei hnga maw sa ta cung ah mei cung ah Sapher cu thaw tuk. Sapher thaw te. Zei te na ei bal maw? Ngakah sa ta na ei bal maw? Lai tlai ngakah kha na thei maw? Zei ah? Ngakah nga nga a kah mi khi Sailam nu zei kan ti ngakah kan ti ve thei hnga maw? Ngakah eh. Saki na. Nga nga khi an fuan lio caan khi. Nga fuan. Oh. Nga fuan. Nga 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 sa pawl. Nga na maw nga. Nga sa. Fish. Oh, si si si. Ngahring kan dawi tikah a mi te lawng khi an si. A lu zong zeipaoh kan ei kan chuan. Kan te pawl. Cawmpeek par tah cawmpeek thei ma. Cawmpeek thei aw. Si pangpar bantuk thei. Ngai te. Cun zeidang zeidang rawl um, chang cu ka ka tuah ve. America ram ah nikum ah chuang chang um, Christmas caan ah chang ka chuan ve. Chang le chimui chimui. A te tete lawng te khin. Si si. Nan Laitlang chang cu tluk lo te. A si Laitlang chang cu a si lo. Asinain banhla banhla khi um, banhla leaf khi. Oh oh ban Okay, a si. Paw. A si. Ban paw khi na uar te. Banhla hna in na tuam. A si. Khoika thla ngahring na dawi tawn ti ta ti mit thong ah ma. Ti mit ah. Ti mit ah. Cun um, uh, tlawmpal te lawng tampi kan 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 lawi kho lo. Asinain kan i nuam ngai te. Laitlang ah na um lio ah sa an kah, pa pawl nih sa an kah i vawhla an thleuhmi, Lai hla an sakmi phun khi na thei bal maw Hakha na um lio ah Lai phung? Sakhi te hna khi ma? Oh, sakhi an kah ah maw khi cakei kan ti tiger kha maw? Tuk ah khan Lai pa nih khan vawhla an thleuhmi kha Lai Lai vawhla kan ti. A si. Mah bantuk khi cu cakei cu a thimi ka hmu bal lo. A nungmi belte kha voikhat ah a beh a hmemi te khi mi nih kan inn ah an phorh i ka nu nih cun mah cu kan inn ah a um kho lai lo tiah a rak ti. Voikhat ah pa pakhat nih khin vom a kah rua ka ti i vom sa ka ei ko. Asinain a thau tuk ka duh lem lo. Maya online ah mu Ruth Lai rawl a duh cemmi kan van kuat la rak kan chim seh an ti. Ah! Ruth nih a duh cemmi kha kan van kuat lai e rak kan chim seh an ti message an van ka kuat. Na duh cemmi van kan chim law. Ah, ahohmanh nih kuat a hau lai lo. Kuat a har tuk. Postal service a ṭha ti lo ka theih nihin ah. Mah kha online ah cun na nu nih caan chim lio ah khan van kir ta rih usih law zeitin thla dan hei ti pawl an tat ve hna maw zeiti khin thla dan an tat ve hna punishment khi mu chim nan ngaih lo tikah khan na nu nih an cawnpiak ning hna te kha nu pawl nih thei kan duh ee an ti. Ah, kei cu hrokhrawl ka hrokhrawl bal lo. Diki te ma tata te. Kan pathum ah mu keimah ka hrokhrawl bik. Asinain ka hrokhrawl ngaingai cu si lo. Kei cu thlalang ah khin tlangval ka zoh hna. Mah lawng. Tlangval. Cu lai lai tlangval cun khi friends sawsawh khi maw na neih mi an um lo ti. A si, friends sawsawh. Tlangval ka lo. An min na thei ti hna lo ma? Min ka thei cun ka chim ngam lai lo. Si si. Nu van van hal lo. Oh, pakhat te mu. Vaya a karlak te ah khan ti lai lei kong zong cu khi itu a kan zohtu vialte zong nan duhmi tete kha van hal u law hika comment ah khan van hal u law a kan leh khawh paoh mi kha kan leh piak lai i cun Lai ram ah mission rian nan ṭuan mi te kha toi felte na chim khawh tawk kha hong kan chim law vei se na nu na nu hna a kan kaltak a thi lio ah khan CBC nu bu nih khan thong hra renglo kha kha bulnak khan kan in pek hna upa zong nih khan in pek hna le kha kha Lairam ah nan kuat dih kha maw kha na mission rian nan ṭuan mi te zong kha ṭha tuk i mah kha tawi in na chim khawh tawk te lawng kha rak kan Eh eh. Ah mah cu nubu te hna mission ka nu a thih tikah mi mi tampi nanmah bik te hna zong nih khin tangka nan khon nan kan pek i a zapi tein kan khonmi kha Laitlang ah kan kuat cang i kan nak cu mi nih an nunnak ṭhat deuhnak ca khan pawcawmnak siseh hen kan thok cu mu vok zuatnak te hna dum tuahnak te hna cun atu ahcun kan bo le keimah nih cun America ram lei in tangka kan tuah ti lo i 501c3 tax deduction kha kan tuah ti lo. Asinain phaisa vialte kan khonmi kha Laitlang lei ah kan kuat dih cang i atu ahcun project te hna khi a tam nawn in an tuah ve ko i nak ṭhat deuhnak ca khan a sullam cu si. Mi nih an kan bawmhnak vialte caah khan kan i lawm tuk hringhran i ka nu philhlonak zong in an kuatmi a si caah Laitlang lei in mi nih an hmuhnak caah khan kan i lawm tuk hringhran ko. Oh, yes, yes. A si. Biahalnak an van tuahmi um i Peter Sui kong kha a theih tawk na kan chim kho hnga maw an ti Pi Tial Sui. Zei zei ah? Pi Tial Sui kong kha a theih tawk a kan chim kho hnga maw an ti Tial Sui na theih mi si ma? Tial Sui min A fa a fa oh amah min lawng an van ṭial ti kan van theih kho lo deuh si a poi lo. Cun a dang biahalnak pakhat a um rih i ti Laitlang na rak um lio ah khan a rak kik ngai i khuasik tuar a har maw an ti. Khuasik ko natein midang nakin midang nakin kan dang lo. Kanmah cu thil sweater te hna, coat te hna khi kan rak ngei ko. Zan ah khuasik ko kan kan ih tikah khin mu lung khi mei mei ah khan kan rak chiah i kan ih lai tikah khin towel khin kan tuah i kan nak ah khin lung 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 in oh ma cu saupi a lum ko ma lung cu. Ah caan suimilam pakhat hrawng khin lum ko mah hnu ahcun a kik ve. Cun kei cu ka thil hruk laimi kha ka ihnak ah khan ka chiah i ka ihnak ah khan ka thil kaa hruk. Ka thawh hlan ah ka thawh tak cun khuasik tuk kan inn ah zeihmanh lumnak a um lo. Asinain stove pakhat khi ka pa nih a rak cawk i keimah nih mei mei ka tuah tawn. Zingka keimah ka midang nakin ka thawhnak nakin ka tho deuh. Keimah nih mei khi ka tuah. A lum deuh anmah caah. Oh. Mah Laitlang nan rak um lio ah khan Laimi kha an zapi tein Khrihfa kha an rak si rih lo le nan um lio ah khan zu a dingmi ai vuami ti bantuk pawl zuri pawl te le khi khi bantuk pawl khi na rak hmuh mi hna an um bal maw na zeitin na rak Um pah ve ko. Khoika hmanh ah an um pah ve ko. Zu dingmi te hna khi cu an um ko. Asinain Khrihfa zong a tampi an um. Kanmah kanmah kan ruahnak ahcun zeipaoh mi atu tiang zong ahcun mi zu a dingmi an um lai ka hngalh ko. Asinain khoika hmanh ah si ko lai. Ka ruahnak ahcun mu atu ah Laitlang ah Khrihfa cu an tam ngaite ko si lo mei? Oh, si si. Khrihfa a tam ngaite an um ko. Asinain Hakha cu a ngan deuh, a ngan deuh, a ngan deuh lengmang i mi dangdang zong a tampi an tlung lai, an ra lai. Midang phun Hakha mi lawnglawng a si lai lo. Kawlmi zong an si lai, Kala mi zong ka hngal lo. Asinain mi tampi an ra lai caah cun khoika hmanh nan kal ahcun ṭhatlonak te hna khi a um ve ko lai cu. Mirang America ram zongah ṭhatlonak tampi a um ve fawn. Canada zongah ṭhatlonak tampi um ve fawn. So keimah ka ruahnak ahcun Laimi America ram ah an rat tikah anmah anmah Lai nunnak le nemnak le dawtnak le mi ṭhatnak kha nan langhter khawh ahcun a ṭha tuk a ṭha tuk ko. Zeihmanh nu le pa nih khan an ngakchia zong ṭha tein chimhnak rian zong ṭha tein fak piin ṭuannak Mirang ka Mirang sinah bia ka chawnh tikah cun Laimi cu rian a ṭuan har tein rian an ṭuan. Mi ṭha rianṭuantu an si tiah reputation nan ngei cu mu. Mah cu ṭha ngai ko. Ṭha ngai te ko. Nan ngakchia zong kha mah bantukin si awk khan si. Mirang Mirang ngakchia bantuk cun si awk a si lo. A ṭha lo. Mirang ngakchia cu a tampi an ṭha ve lo cu mu. Si. Laitlang Laitlang kan phit lio ah kan lentecelhnak te hna khi tuanbia chimnak te hna family time innchungkhar khi hmunkhat ah an umnak nuamnak ṭha tein Ṭha tein i cawnpiak. Si ṭha tein i cawnpiaknak kha Asinain atu ahcun mu mi tam tuk nih telephone khi mah bantuk khin an um lengmang i an i chawnh lem lo. Keimah ka ruahnak ahcun innchung hmunkhat ah rawl einak, hmunkhat ah ṭha tein umnak, nu le pa nih an fale zeidah an tuah tiah hngalhnak, an cacawnnak zong khi zeidah an cawn, cacawnnak ah an tuah ṭha tein an tuah ma ti te hna khi a herh ngaingai a si. Laitlang zong ah mah bantuk a si ko. Asinain America hrimhrim ah mi tam tuk outside bad influences khi a tam tuk i ralrinnak khi a si. Lame. Si, biahalnak pakhat. Laitlang um lio ah hrik le ṭha a hmu bal maw? Amah nih te nei bal maw? Hrik le ṭha, hrik lai. Eh, keimah zong hrik ka ngei ve ko. Ka nu nih maw? Ka nu nih DDT na hngal ma? Oh, DDT. Ka nu nih ka sam ah DDT a rak ka tuah. Ah, si, ka hmet lio ah hrik ka ngei ve ko. Ṭha te chung ummi kha. Ṭha ma. Mah cu ka ngei bal lo. DDT cu cu na sam hna ṭha le lam hi na sam ṭha tuk hi. DDT phul mi sam sam ṭhat nak. DDT cu lu a tuah awk a ṭha hrimhrim lo. Laitlang na um lio ah nai harh bik mi an ti. Zei thla har bik? Laitlang ah a har bik mi ma? Ah, Laitlang ah cun a harmi ka ruat lo. Laitlang ah cun harnak kha ka ruat lo. A nuam dih ko te. A nuam dih ko ka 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 ngakchia ruahnak ah cun a nuamnak lawnglawng si. Good memories a si. A si. A ṭha tuk. Cun biadang kan kal hlan ah vei ah an van kan halmi pakhat atu USA thimnak a si cang le a si lai i ti mah ah hin US thimnak ah hin Democrat maw thim la Republic thla Donald Trump hna a uar maw an ti. Ah, mah cu zeihmanh ka chim lai lo. Kei cu mu politics theih ka duh ti lo. Mah bantuk hin mi tam tuk nih ahodah ṭha tein bia chim ti zong khi ka hngal ti lo. Kei cu ka re thei. Na huam lo te. An pahnih in an pahnih in ka re thei. Oh. Si dak. Oh, a dang biahalnak pakhat a um rihmi na let duh hnga maw ka thei lo. US ram ah Khrihfa biaknak le security lei an kakdan an ruahnak le an hmuhning hi aa dang tuk zei ruang ah dah a si hnga an ti. Chim ṭhan rih. US ram ah mu biaknak religion le secular lei hi security ti an ṭial i secular sala dah tiah ka ruah. Mah hi ai dang a kal an kal ning ai dang tuk an ti zei ruang ah dah si hnga an ti. Security ma? Secular. Secular. Religion and secular khi ai dang. Na chimmi ka thei set lo. An ṭialmi hi biaknak le security an ti ti security an timi hi secular secular vawlei lei khi sa duh a si hnga maw ka ti ka thei lo mu. Mah hi biaknak le mah secular lei hi a kal ning khi ai dang tuk i zei ruang ah dah a si ti. Umzia cu religions and politics kha hmun dang ah ai khat lo ti kan deuh kha. Eh, religion le politics ma keimah ka ruahnak ahcun politics cu religion he zeihmanh tuahnak a si lo ka ti. Kei cu religion cu politics lei in chim awk a ṭha lo tiah ka ruahnak a si. Um, separation of church and state an timi kha zumh i um, preacher lei te hna nih khin um, biakinn an kal tikah uh, politics lei in chim awk a ṭha lo tiah ka ruah hrimhrim. I um, politics cu atu caan ahcun politics cu khuaruahharnak a si. Bia chia lawnglawng khi an chim. Ka ngaihchia. Biachia. Um, Democrats lei in biachia lawnglawng in an chim. Republican lei in bia chimnak khi a chia pah fawn. I atu election caan hrimhrim ahcun mu a har ko. Asinain atu ahcun um, uh, President Trump lei in bia chia an chim ngaingai mi kha uh, ka hna ngam lo, a ṭha lo tiah ka ruah. Ka ruahnak ahcun ahohmanh nih amah uh, atu COVID um, te hna khi um, biachia lawnglawng khi mi nih an chim i amah a rianṭuannak kha a har tuk tiah ka ruah. Mah cun aa zuam ko ka ti. Uh, a caancaan ahcun bia a chimmi kha ka duh ve fawn lo. Uh, a chimmi zong ka duh pah ve lo. Asinain uh, mi nih cun amah uh, khi a ṭha tein um, respect an pe lo. Mah bantuk bia an chim tikah khin cun mu kei cu zeihmanh ka chim lai lo. Kei cu mah bantuk cu ka duh lo ka ti. Mah cu keimah ka Laimi a si cu mu. Ti khin an ti. Keimah lawng ka um ko COVID caan a si kan inn ah ka um. Kei cu um, news television zong ka zoh ti lo. The Facebook te hna zong khi zoh ka duh len ti lo. A si a tam tuk. Ka lung ca a ṭha lo. Hal ding na nei ti maw Sailo nu? An van ṭial mi ah khan U Van To Van To na timi kha dawr thar sang kha si hnga maw an ti Van To kha. Van To nih a min cu ka theih ko asinain na halmi cu ka thei lem lo. A min cun theih ko te. Min cu ka theih ko. Cun CCF nih khan kan rak sawm le voi hnih a ra kho lo le Covid a dih cun kan sawm ṭhan te la le rat khawh rak zuam te seh an ti. An ka sawmnak cu ka lawm ko. Khual ka tlawng kho lai ma tlawng kho lo ka hngal lo. Ka vapa zong um, a, a, a caan caan ah a dam lo cu mu keimah caah cun kalnak ka pah ve hnga ma ka ti. Ka si. Cun a dang pa, pakhat USA ah hin Khrihfa biaknak hi ziahthla a zor a ṭumchuk deuh ṭhangcho loin an zor deuhdeuh hi zei ruangah thla si a ruahnak van chim si law an ti. Ah, ah, mah cu chim awk a har. Um, keimah ka ruahnak ahcun Laimi nan biaknak kha a ṭha ngaingai. Mirang Mirang uh, biakinn te hna khi uh, uh, a caan caan ahcun biakinn cu a ṭhawng ngaingaimi cu an um ko nain uh, dang cu um, a hlun an ruahnak khi a hlun i mi an umnak in uh, relate, relating an tuah kho lo caah um, a har deuh a har deuh ko. Cun hika US Laimi hi na hei kan na kan na kan hmuhmi an tam ngai le te cangin like Khrihfabu tete zong nih in sawm nubu zong ah khan kan in sawm le na kan hmuh ning a hlan lio Laimi kan sining le tu kan sining kha ai dang tuk le kha kong he pehtlai khan comment zeidak na chim duhmi te kan ṭhan. Nan nu cu mu an i dawh tuk. An style tuk. Um, nan tlangval zong an an handsome ngaite. Um, an hla mi an hlasaknak khi keimah Laimi hlasak nakin a ruahnak kha aa dang deuh ngaite. Guitar le musical instrument khi a tampi nan hman i a ṭha ngaite ko. Keimah ka ngai temi cu mu um, um, a cappella an sakmi kha bikmi khi si. Kaa nuammi asinain ka nuamnak cu mu Laitlang ah ka um i hla kan sak tikah zeihmanh khi accompaniment khi kan ngei tawn lo i Lai Laimi an hlasak bak khi aa dawh tuk hringhran tiah ka ruahnak kha a si. Hika hin nun nunnak lei zong ah ti business lei zong ah khin kan ṭhangcho ngai le Pathian thawngin nanmah thawngin te mah te khi na kan hmuh ning kha nai lawm tuk ve ko la ka ti na nu le na pa nih hong kan hmu hna selaw zeitluk in thla ni lawmh nga ti khi Van khua in an in zoh ko hna. Van si bak man tuk man tuk aw. Lai mu kan kan innchung vialte nih Laimi cu kan dawt ngai te ko. Deki Martha keimah ka nu le ka pa nun lio ah kan zapi tein Laimi cu kan lung taktak ah nan tang zungzal ko. Um, nan uh, nan ṭhawnnak le nan um, uh, Dawtnak. Mm. Zeipaoh nan tuahmi kha uh, Pathian dawtnak in nan ṭhang ngaingai ko. Mm. Uh, hika a rak in zohtu tete nih khan uh, ton le len in duh usulaw a ngah hnga maw an ti. Chim ṭhan. Hika i a rak in zohtu nih khan mu USA na umnak ah rak in len le in hmuh kan duh le a si kho hnga maw an ti. Atu ahcun ahohmanh nih an kan leng kho lo. Nu zong nih a leng dengmang kho lo. Amah cu mu midang sinah a um rih lo caah a kan leng. Asinain kan hawikom kan pawngah a ummi ahohmanh kan lengter hna lo. Ka high school hawinu nih mu Austria ram ah a ummi si. September thla lennak kha aa zal asinain a ra kho ve lo. Covid te hna cun a caan sau nawn in kan pawng ah a um rua lai kan ti. Kanmah kan ruahnak ahcun mu mi vialte nih mask nan hau hrimhrim ko. Midang pawngah hlatnak in um ko u. Nan kut nan kawl si. Cun cun khualtlawn zong a ṭha lo kan ti. Vanlawng in nan kai ahcun mu mah bantuk hmunthur a ṭha lomi kha recycle bantuk khin si. Ngakchia zong an zaw khawh, tarpi zong an zaw khawh. Mi vialte nih midang sinah an kalpi khawh i ralrin awk taktak a si tiah kanmah nih cun kan rel. Hika comment an van ṭialmi ah hin rak kan chim piak u law Laimi a kan dawtnak cungah hin kan i lawm taktak i vawlei cung i Laimi vawlei cung i Laimi kan hmuh chung paoh cu nan dawtnak kha na kan dawtnak kha kan philh kho hrimhrim lai lo ee tiah lawmhnak bia an kan chim an kan chim. Eh, kaa lawm tuk ko, kaa lawm tuk ko. Nan zapi sin zongah Bawipa nih thluachuahnak in pe, nan zapi sinah Bawipa thluachuahnak in pe ko hna seh. Amen. Keimah lawng in si loin ka vapa zong, ka fanu zong, ka fapa zong, cun Becky le Martha sin zong in um, nan zapi caah thla kan cam zungzal ko. Amen. Kan kanmah zong kanmah zong nih Laimi dihlak nih thla kan rak cam piak zungzal ve ko la mu. Te mu vei ah Laimi nih hin nan Diki zong um Marta zong um ko nain nan unau rual lakah nangmah hi kan in dawt bik kan in theih bik zei ruangah thla si hnga tiah na ruah? Ah keimah cu dawt bik nak a si a si. Kan zapi te na kan dawt ko hngalh ko. Dah bia bia na ruah caah na chim si. Nan ka dawt tuk caah si. An van chimmi si Ruthi a min a lar cem ke Laimi lakah mu nangmah khan in thei cem tikah khin an thinlung chung khin na cham cem tikah khan amah kha kan dawt bik zei ruang a thlei si hnga an ti. Keimah cu Laimi bantuk taktak in kaa rel caah si. Ah, si bak si. Keimah lawnglawng kan innchung vialte mu keimah lawnglawng Kawlram ah ka chuak. Keimah lawnglawng nih ka mit khi a dum. Ka eki le ka pa le ka nu le Martha cu America ram ah an chuak. Keimah ka hmet lio ahcun mu adoption an ka tuah rua ka ti. Asinain ka nu nih adoption na si kho lo, nangmah lawnglawng Mirang bawhte a hrinmi na si tiah an ka ti caah cun keimah cu Laimi ka si, Laimi bantukin kaa rel ko. Na ba ngai cang ko lai nai ten ti Laitlang kong ko na hal rih ta la. Laitlang na um lio ah khan lo ah na kal bal maw? Macun facang facang sum i kan suk mi khi facang kan mi khan na su bal maw? Ka om te na na. Ka thiam ko. Ka thiam ngai te ko. Mi pahnih in kan tuah cu mu. Keimah le Neme siloah Tutum siloah Tum Iang ka hngal lo ho dah an si. Asinain tum kan suk. Si ko. Thil zong ka kut in ka suk khawh fawn. Oh, lo tho bal maw? Lo tho ah na kal bal maw? Lo thlo ah kan kal ko. Si. Ko te. Sei, mai, anṭam, te hna khi si tampi kan tuah ko. Facang zun te, facang te na zun bal maw? Laitlang ah lo an tuah i facang a vui tikah an zun. Facang cu ka tuah lo. Oh. A si. Sum lawng in ka suk, sum lawng in ka suk. Cun zei bantuk a um rih kan zoh te lai. Hal nan duhmi tete van hal rih ko law cun tlawm a ba pah la le kan donghter le deng. Ka ngei ve. Ka lawn. Facang. Facang. Facang na keinak, phang na bamhnak. Ka ngei ve ko. Oh, sitak sitak. Laitlang in maw nai phur? Hmm? Laitlang in maw na van i phur? A si lo, mah hi cu Laitlang in si lo. Mah hi Vietnam maw khoika in ka lak. Oh. Dawr ah ka cawkmi si nain Lai Lai bantukin a si. Hai lo ko. Lai sei cu ka ngei ve ko. Sei maw? Si, si ka ngei ko. Cun Mora zong ka ngei fawn. Mora. Mora. Na chung le kha kan a fanu kan van zoh kho hnga maw an pa hna an ti anga an it cang ma? Ah, ka fanu cu kanmah sinah a um lo. Amah umnak ka si, amah umnak ka ngei ko. Cun ka ka vapa cu a it cang. Kan it he. Eh. Um, hmuh an van duh hna si voi dang ah Bawipa nih caan rem a kan pek ahcun na chungkhar le tin kan rak in tuah ṭhan te la cu. Cun Laimi caah na saduhthah mu cah na kan duhmi zeithla Lainu pawl cun Laipa zong Lainu zong cah na kan duhmi te kha na van kan cah kho hnga maw? Bena ah Laipa pawl kha Laitlang ah cun an bawi tuk cu mu. Nu kha thingphur ding hei ti le inn rian ṭuan ding lawng an kan ruah le hika hin cun si ve lo tikah khin kha bantuk tete hna zong kha nu le pa thleidannak te hna zong kha nangmah ruah ding te na van kan chim kho hnga maw an ti. Keimah ka ruahnak ahcun nu le pa cu an ṭhawngnak hi aa dang lo. Dang awk a si lo. Nu cu pa bantukin an ṭhawng kho ve ko. Nu nih an rian an rianṭuannak siseh, pa nakin a dang zong a dang ko lai nain an lung chungah ṭhawngnak le dawtnak khi aa khat ahcun a ṭha bik tiah ka ruah. Pa nih cun nu cu zeihmanh velhnak kha a ṭha hrimhrim lo. Kanmah keimah ka ruahnak ahcun ka hmet lio ahcun velhnak te hna khi a um lo nain a um ahcun ka hngal ka hngal lo. Asinain atu ahcun Facebook te hna khin hmanthlak ka zoh i hi an i velh ṭhatlonak khi a tam deuh tiah ka ruah. I cun ka ngaih a chia. Ṭhatlonak khi kan kanmah Pathian dawtnak in kan tuahmi kha ahcun mi vialte kha i bantuk khin kan zoh hna ahcun a ṭha. Kan fale khi dawt tein zohkhenh a hau. Dawt tein chimh awk a hau. Nu siseh, pa siseh, an fale zong kha a tampi in bawmhnak kha a hau. Chimhnak, Pathian dawtnak kha nak te hna khi a hau hrimhrim ko tiah ka ruahnak a si. Cun a dang cu ka chim bia ka ruahnak ah khan tlawmpal ka chim pah te ko nain mah lawng in ka hngalh. Ka tha bak pah cang. Si na ba tuk la na caan saupi kan van lak cang i si hi vial in caan kha kan van donghter ko lai. Sailo nu kan caan dongh hlan ah chim duhmi na nei maw? Ka nei lem lo kan zohtu nan tawi tein nan dihlak cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei. Hi Ruth zong na cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei na ba tuk cang i kan van dihter ko la le hi bantuk caan ṭha na kan pekmi hi Laimi na kan dawt tuk caah si. Cun thlacamnak zong in nan kan theih peng caah kan i lawm tuk. Cun a si khawh cun Laimi lakah teltum ding kha kan van in sawm ahcun bo khi nikhua hna ṭhat COVID hna um ti lo tikah cun na rak kan tlawng te law cun Laimi he khan naih tein hong kan um piak peng ko ti kha zaangfah kan in nawl. Na unau vialte Bawipa nih thluachuah pe hna seh, na chungkhar vialte Bawipa nih thluachuah in pe hna seh ti kha ka van chim duhmi si. Kaa lawm tuk. Cun ka hawile vialte Laitlang ah siseh, khoika hmaw nan umnak ahcun Pathian nih nan cungah um ko seh, bawmhnak in pe ko hna seh. Lunglawmhnak in nan nunnak kha nung ko u. Amen. Sin kan lawm tuk. Caan saupi na van kan pek i Lai holh te bak khan na van kan holh te kan lawm tuk kanmah zong nih Laimi bantuk tein kan ruah peng ko i Ka lai ka lai holh aa tuk lo caah rin ka ngaithiam ko maw? Aa tuk le comment ah khan na thiamnak kong lawng te kha an van tial le ti. Hi nu interview kan in tuah nolh tikah cun nan pa he na fanu zong ai tel khawh ahcun kan i lawm tuk ko hnga ee an ti. Anmah cu Lai Lai holh an thiam Mirang theimi an tampi. Cun Lai hla te zong sak ding rak i ready te selo ee an ti. Kan lawm tuk. Bawipa nih nun saunak le damnak in pe hna selaw COVID-19 hna a dih si ahcun nangmah hmuh na ton duh mi te zong nih khan tonnak caan ṭha hna kan nei te lai ti kha ruahchannak kan nei. Cun tuzan ah a rak zohtu tampi nih nan rak zohtu khi minung thongkhat le zathum kan van pha a van zohtu a van zohtu kha an rak na lawm tuk cio i caan piak in a rak zohtu dihlak nan cungah hin kan lawm tuk timi te zong kha kan van chim duh. Tampi in rak kan share piak u law Ruth hi a biachim zong ngaih a nuam tuk hlan lio a sini te van chimmi zong kha ngaih a nuam tuk i tampi in rak kan share piak cio ti kha kan van cah dih hna. Kan lawm tuk nan zate in mang ṭhan u law. Bye bye. Ciao. Mang ciao. Mang Oh, kan ne la mu. Eh.